Dai ni na Madu a kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 12, daw kaji 54 kaw nna 59. Dai hte maren, nanhte dai hpa rai dingman ai hku n chye dawdan myit ta? Tsawra ai, a re shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai nga ai hta, anhte hpe Karai Kasang a sharin shaga ai lam hpe gade ram chye madat hkan sa ai kun? Si hkrung si htan lam gaw anhte a matu dai na jang du na re, ngu ai hkrang hte sak hkrung nga ai kun? Shing n rai, malap mali rai nga taw ai kun? Nu wa hpunau ni, si wa na shaloi she myit malai lu na, ngu ai gaw n mai byin ai daram yak la nga ai. Dai majaw, Madu Karai a manu dan la ai kumhpa rai nga ai, shi Madu kaw lani mi na aten hta du lu hkra, shani shagu mai kaja ai lam hta sak hkrung hkawm sa let shakut nga ga law.